Forsætisráðherra segir að gengið verði á afgang sem hafi verið á ríkisútgjöldum í endurskoðaðri fjármálastefnu. Hún telji ekki eftir sér að starfa fram á sumar enda sé starfsáætlun Alþingis farin úr skorðum. Úrslit í kosningum til Evrópuþingsins liggja fyrir síðar í kvöld. Þjóðernis populistum víða Evrópu er spáð góðu gengi. Formaður samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu segir ótímabært að ræða tafagjöld eða sértæk veggjöld á meðan viðræðum við ríkið fjármögnun samgöngubóta sé ekki lokið. Úthlutað var í fyrsta sinn úr Barnamenningarsjóði Íslands í dag. 36 verkefni fengu samtals nærri 100 milljónir í styrki. 18 konur frá öllum heimshornum hafa komið saman í borginni til að skapa tónlist. Tilgangurinn að auka tengingu við nærsamfélagið. Komið sæl. Mjög mikilvægt að ríkið auki ekki á þann samdrátt í efnahagslífinu sem spáðir í nýri þjóðhagsspá, segir forsætisráðherra. Því verði nokkuð gott jafnvægi tryggt í breyttri fjármálaáætlun og fjármálastefnu sem lagðar verða fram á Alþingi í vikunni. Afkoma ríkissjóðs verður 40 milljörðum lakar en gert var ráð fyrir í fjármálaáætlun fyrir tveimur mánuðum eins og fjármála- og efnahagsráðherra sagði í fréttum í fyrradag. Búist við því að á morgun verði endurskoðuð fjármálastefna lögð fram á Alþingi. Samkvæmt nýrri hagspá stöndum við frammi fyrir í raun og veru einu mesta samdrætti sem hefur orðið í íslensku efnahagskerfi fyrir utan 2008. Allt frá 10. áratugnum, þannig að eðlilega mun þetta var áhrif á stefnuna, þannig að við munum leggja fram endurskoðaða stefnu sem við gerum ráð fyrir því að við göngum á þann afgang sem hefur verið á útgjöldum ríkisins. Ríkissjóður sé hins vegar vel í stakk búin að takast á við samdráttinn. Síðar í vikunni verður svo lögð fram breytt fjármálaáætlun. Sjálfsögðu munu þær eiga bæði við tekjuhliðina og útgjaldahliðina. Sömuleiðis gerum við ráð fyrir því að ríkissjóður og hefur hlutverki að gegna þegar dregur saman í efnahagslífinu. Það mjög mikilvægt að við aukum ekki á samdráttum með því sem við gerum, þannig að þetta mun verða tillögur sem ég tel að tryggi nokkuð gott í jafnvægi milli þessara þátta. Einhver einn málaflokkur sem að ber skarðari hlut frá borðin aðrir? Nei. Ekki sér fyrir endan á ræðum þingmanna Miðflokksins í síðara umræðu þriðja orkupakkan. En ég myndi auðvitað telja að flestar röksemdir í þessu máli séu komnar fram. En ég virði líka rétt þingmanna til að nýta sér málfrelsið. Já, ég hef nú verið hér oft á sumrin og tel það ekki eftir mér, þannig að ég held við gerum okkur öll bara grein fyrir því að starfsáætlun þingsins farin úr skorðum og það getur gerst og þá bara bregðumst við því. Mikil eftirvænting ríkir eftir niðurstöðum kosninganna til Evrópuþingsins, en í dag síðasti kjördagur. Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður, hvenær verða úrslitin ljós? Nú kjörstöðum lokar klukkan 9 í kvöld, síðustu kjörstöðum og þá byrja fyrstu tölur að rúlla inn og það ríkir sannarlega mikil eftirvænting. Mér segja hér á Íslandi, við erum stödd á kosningavöku sem að ungir Evrópusinnar og sendinefnd ESB á Íslandi standa fyrir og þó að tölur séu ekki orðna ljósa, þá hefur ýmislegt komið ljós eins og til dæmis kosningaþáttaka með besta móti. Hún hefur ekki verið betri síðan 94 og þá voru aðeins 12 ríki í Evrópusambandinu og einnig hefur komið fram í útgönguspá í Danmörku að danski þjóðaflokkurinn, hann að tapa fylgi, voru með 4 þingmenn og eru núna eins með 1, en við skulum aðeins líta á hvernig kosningarna fóru fram. Evrópuþingi annar handhafi löggjafarvalds Evrópusambandsins á móti í ráðherraráðinu. 400 milljónir Evrópubúa er á kjörskrá, kosið um 751 þingsæti og kosningar fara fram í öllum 28 ríkjum ESB. Kosningarnar hófust á fimmtudag í Hollandi og Bretlandi. Í gær og á föstudag var gengið að kjörborðinu í nokkrum ríkjum og í dag var kosið í 21 landi. Flokkar og hreyfingar eru í framboði og vanalega mynda systurflokkar bandalög sín á milli. Þannig að 8 fylkingar sæti á Evrópuþinginu sem stendur. Mikil spenna í loftinu og í Brussel, þar sem höfuðstöðar ESB eru til húsa, kom til átaka í dag á milli lögreglu og mótmælenda sem klæddust gulum vestum. Í síðustu Evrópuþingkosningum fengu flokkar sem eru andsnúnir ESB góða kosningu og búist við því að þeir fái enn fleiri sæti á þinginu eftir þessar kosningar.
Forsætisráðherra Svíþjóðar óttast þessa þróun. Vi ser vad som händer i länder som där du får den typen av makt, då inskränks helt plötsligt medias oberoende, domstolarnas oberoende. Och det är inte det Europa vi ska ha. Vi ska ha ett Europa som står upp för de viktiga värden som det är byggt på. Þessir þjóðernis populísku flokkar einbeita sér nú flestir að því að breyta Evrópusambandinu innanfrá. Meðal helstu forsprakka þessara hreyfinga eru franska stjórnmálakonan Marine Le Pen og innanríkisráðherra Ítalíu. Questa volta è la prima volta che gli italiani possono cambiare gli equilibri in Europa, cambiare le regole della finanza, dell'agricoltura, della pesca, del commercio, quindi sono convinto che in queste ore qualche potere forte a Bruxelles e a Berlino sia preoccupato, molto preoccupato. Þá taka Bretar þrátt fyrir að vera á leið úr ESB. Stemt að því að Bretar yfirgefi Evrópusambandið í síðasta lagi 31. október og þeir skilja þá eftir sig tugi auðra þingsæta. Hér í stúdíókjallaranum voru einnig kosningar en ungir Evrópusinnar voru að kjósa nýja stjórn og hjá mér nýkjörinn formaður Ásgerður Ólöf. Ásgerður, hann Eiríkur Bergmann, stjórnmálafræðingur, hann sagði í viðtali á RÚV í vikunni að Evrópuþingið sé svona sá ákvarðanatöku vettvangur sem hefur hvað mest áhrif á daglegt líf okkar Íslendinga. Fólk meðvitað þetta? Mér finnst svona sérstaklega kannski í mínum hringjá, svona ungt fólk að gera sér grein fyrir því að þetta hefur áhrif á starfsemi Evrópusambandsins hefur áhrif á hvað kemur inn til okkar með EES-samningnum. Þannig að já, það sem fólki sem kosið á þing í dag, það mun hafa áhrif á okkar framtíð, klárlega sko. Og þessar kosningar eru sagðar sérstaklega mikilvægar, af hverju það? Það sérstaklega vegna þess að öfgahægri menn og þjóðrinsinnar flokkar hafa fengið ákveði fylgi samkvæmt spám fyrir kosningarnar og það í rauninni bara spurning hvort að það muni fylgi eftir. En eins og þú sagðir rétt áðan, þá sjáum við alveg að til dæmis bara sósjáldemókratar eru að springa út á, í Hollandi og svoleiðis, þannig að það fer bara eftir ýmsu hvernig hvort að þessir öfgahægri sinni menn munir rauninni komast á þingu eða Brexit fólk þannig. Þannig að það í raun svona svolítið spennandi að sjá hvað kemur upp úr kjörkössunum. Algjörlega og sérstaklega vegna þess að það eru breska þjóðunir að taka þátt, þótt að hún alltaf kaus í þjóðrakvæðagreiðslu ári 2016 að þau ætlið að fara á Evrópusambandinu og það sérstaklega áhugavert líka. Því að í raunin ættu að vera farin út, en svo eru þau að kjósa þennan þing. Þannig að þetta mjög áhugavert, myndum að segja. Takk fyrir þetta, Ásgerður Ólöf. Við fylgjumst sjálfsögðu áfram vel með þessu og segjum ykkur fréttir frá úrslitunum á bæði á vef og í útvarpi. Já, einmitt. Takk fyrir það, Ólöf. En yfir í önnur mál, umræðan tafagjöld eða sértæk veggjöld á höfuðborgarsvæðinu ótímabær, segir formaður samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Borgarfulltrúi Vinstri grænna segir að umhverfið verði að vera í fyrsta sæti. Til skoðunar að leggja á tafagjöld til að stjórna og draga úr umferð einkabíla í Reykjavík. Gjöldin hugsuð sem hvatar fyrir bílstjóra til þess að velja sér aðrar leiðir eða nota aðra samgöngumáta. Sértæk veggjöld hafa verið til umræða hjá sambandi sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og hjá samgönguráðuneytinu. Þar sem að við erum núna þessa dagana og vikurnar í samningaviðræðum við ríkið sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu þá tel ég ótímabært að vera stíga fram með yfirlýsingar í þessum efnum. Viðræðna núna snúa fyrst og fremst heildarfjármögnun á þessum pakka, það að segja á öllum úrbætum í samgöngumannvirkjum á svæðinu. Sértæk veggjöld séu liður í henni, en hvernig útfærslan á þeim verður á eftir að ræða? Við ræðum að sjá viðkomi stigi, en gert er á fyrir að þeim verið lokið í júní. Mér finnst vert að skoða þau í ljósi umhverfisvendar og Parísarsáttmálans. Þá finnst mér það full ástæða til þess að skoða útfærslan á sig og hvernig það nýtist þá sveitarfélögunum til þess að ná þeim markmiðum sem við höfum sannarlega samþykkt þvert á flokka. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi Flokks fólksins, gagnrýndi í gær að tafagjöld myndi koma verst niður á þeim sem hafa minnst milli handanna og þá sem koma lengra að. Líf segir nauðsynlegt að tekið verið tillit til þessa verði tafagjöld sett á. Ég held að ef þetta verður ákveða þá það bara að finna bestu leiðina fyrir alla þannig að þetta sé sanngjarnt og það gildi jafnræði einhvers konar. En umhverfi kemur alltaf í fyrsta sæti í mínum huga. Ekið var á barn á reiðhjóli við Sogavegi Reykjavík á þriðja tímanum í dag.
Áreksturinn var harkalegur og barnið var flutt á slysadeild með tölverða áverka samkvæmt upplýsingum frá slökkviliðinu og höfuðborgarsvæðinu. Umferðum Sogavegu var lokað tíma eftir slysið en rannsókn á tildrögum þess stendur yfir. Mér líður eins og ég hafi unnið í happdrætti, segir sýrlensk kona sem býr nú á Blönduósi. Hún vonast til að eiga hér gott líf eftir að hafa orðið fyrir miklum fordómum ævina vegna uppruna síns. Nisrín setti stað á Blönduósi í síðustu viku á samt eiginmanni og tveimur sonum. Fjölskyldan í hópi kvótaflóttafólks sem hingað kom í boði íslenskra stjórnvalda. Hei fursa, kænit fursa le elna mittil lúrðiðjana sýfur bæhnaða. Hæða anna heik bhæs, mittil شيء مثل فرصة لنا فرصة لنعيش نرجع نعيش حياتنا من أول وجديد. Þessi samlíking ekki fjarri lagi. Samkvæmt flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna um 15 milljónir á flótta í heiminum og Nisrín ein þeirra 75 sem voru handvalin af íslenskri sendinefnd til þess að fá að setja stað hér á landi. Súra eikan Blöndós og elbeidil sjæðið. Blöndós dæja kýr helvi og tabiða helvi og... يعني أهلية كتير هيك محبوبين قريبين من القلب يعني وبيتنا الحمد لله كتير حلو. Hún segir að hér sé mun rólegra en í Sýrlandi og Líbanon. Fjölskyldan frá Sýrlandi en neyddist til að flýja þaðan vegna stríðsins og dvaldi í flóttamannabúðum í Líbanon í fjölda ára. نحن كتير عانينا من العنصرية بصراحة بالبلدين بسوريا ولبنان عانينا كتير من العنصرية باعتبار إنه بسوريا انه نحن اكراد وبلبنان شوي يعني لبنان شوي انه نحن سوريين بس هون لا هون من اول ما اجينا يعني مين ما بيشوفنا هاي وانه كثير يعني ما بيفهموا ما بنفهم عليهم هن ما بيفهموا علينا بس بنشوفها بنحس بهيدا الحب بعيونهم يعني اولادي مثلا دغري يعني تاقلموا مع الاولاد وصار عنده رفقه يعني بخلال يومين صاروا الاولاد بيجوا يسالوا عنه هو مثلا بيختلط معهم ابني ان شاء الله رح نشوف ايام حلوه كثير هون ان شاء الله ايسلند hefur mikið fram að færa annað en fjármagn segir sérfræðingur í þróunaraðstoð frá Kenía hann ólst sjálfur upp í SOS barnaþorpi og segir aðgang að góðri menntun hafa breytt öllu Samburu Washiko var hér á landi og sagði frá reynslu sinni af SOS barnaþorpinu í Mombasa í Kenya. Hann segir það hafa breytt miklu fyrir sig að fá nýtt heimili þar. It was the sense of belonging. It was the emotional, the psychological, the physical care. We had an SOS mother who took care of many, many of us. My SOS mother was a mother of a nation because she took care of over 30 children in her lifetime. She was our protector, she was our provider, she was our mentor, she was our everything. Hann enn í góðu sambandi við SOS móður sína sem nú 75 ára. I'm now in a position where because I work, I can take care of her, I can take care of my siblings as well from SOS. Samburu segir aðganga góðri menntun hafa breytt öllu. Hann fékk styrk til frekara náms og lauk meðal annars doktorsprófi frá Manchester Háskóla. Hann sérfræðingur í þróunaraðstoð og hefur starfað í mörgum Afríkuríkjum fyrir fjölda alþjóðlegra stofnana og nú yfirráðgjafi hjá stofnun Bill og Melindu Gates. Hann segir Íslendinga á meðal þeirra sem veiti hvað mest fé í þróunaraðstoð með við höfðatölu, en segir einnig að Ísland hafi fleira fram að færa. What I have learned about Iceland, which has been incredibly eye-opening, is the fact that a mere 100 years ago, Iceland was actually a very, very poor country. But Iceland has taught the world, has taught me just how possible it is to show resilience, to show innovation, to show good leadership, all critical qualities in developing communities and developing countries. I would love for Iceland to be a lot more open about sharing these experiences with the rest of the world. Við lifum á gullöld útvarpsins að mati yfirmanns stafrænna miðla hjá bandaríska almannaútvarpinu NPR. Stöðin hefur lagt mikla áherslu á þróun rattstýrðra snjallhátalara, enda eru þeir komnir á nærri fjórða hvert heimili í bandaríkjónum. Hann.
Á meðan tækninni fleygir sífellt fram og keppni athygli áheyrenda harnar, hefur þeirri spurningu verið velt upp hver sé framtíð hins gamalgróna útvarps. Það var umræðuefnið á málþingi sem RÚV efndi til á dögunum. Bandaríska almannaútvarpið NPR hefur sterka stöðu meðal hlustenda og yfirmaður stafrænna miðla þar segir að þótt línuleg útvarpsdagskrá hafi haldið velli, sé tækniþróunin ör. Útvarpsefni þurfi að vera aðgengilegt í öllum helstu snjalltækjum og streymisveitum. Radio is not going away, it's going everywhere. Mest áhersla nú lögð á rattstýrða snjallhátalara sem hafa selst í tugmilljóna vís í Bandaríkjunum. There are some places where we're putting more emphasis than others, and so smart speaker technology, that is an exploding thing. 2 years ago we would not have been talking about this, but now it is a truly compelling, you know, popular platform and we need to be there as well. Teymi frá NPR hefur unnið í heilt ár með helstu framleiðendum snjallhátalara í að gera útvarpsefni stöðvarinnar aðgengilegt með rattstýringu. And with technology advancing and audience behaviors also evolving, I can see a day when you could be listening to, let's say, a live stream, a live interview, live broadcast, and let's say they're talking about a given topic and you want to hear more about that topic. You tell your smart speaker, tell me more. And you break from that live feed into some on-demand archival content. Verkefni sem tengjast íslenskri og norrænni sagnamenningu fengu hæstu styrkina þegar úthlutað var í fyrsta sinn úr Barnamenningarsjóði Íslands í dag. Alþingi samþykkti stofnun sjóðsins á hátíðarfundi á Þingvöllum í fyrrasumar. Skólahljómsveit Kópavogs lék fyrir gest og gangandi í blíðviðrinu við Alþingishúsið eftir hádegi. Athöfnin fór fram í skála Alþingis þar sem alla jafna mötuneyti þingmanna og starfsfólks. Eftir ávörp forsætisráðherra og mennta- og menningamálaráðherra tilkynnti Kolbrún Halldórsdóttir formaður sjóðstjórnar styrk þega. 36 verkefni voru styrkt samtals 97,5 milljón króna og eru þau öll samstarfsverkefni milli stofnana, listamanna, félagasamtaka og landa og áhersla lögð á sköpun, listir og virka þáttöku barna í menningarlífi. Stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum hlaut næst hæsta styrkin 9,3 milljónir fyrir verkefnið Handritin til barnana og Borgarbókasafnið hæsta styrkin 18,6 milljónir fyrir söguheiminn Nord sem gert í samvinnu við Dani og heitir svo eftir samnefndri danskri bókum Stúlkuna Nord. Bókin hún sem sagt unnin úr norrænni goðafræði að fjallar raun umhverfismál og við ætlum að leggja mikið upp úr umhverfismálum og nota tækni til að skapa veröld fyrir unglinga þar sem að þau geta komið og skapað sjálf og fengið bara einfaldlega að vera. Söguheimurinn verður opnaður í Gerðubergi í desember og samhliða gagnvirkur vefur. Já, þú átt að geta gengið inn í þessa veröld, já. Hennar Nord sem er stúlka, já. Sem hefur sem sagt að berjast í við verðandi og skuld og, mm-hmm. og hvað þar heita nú þessar skapanordnir og bjarga heiminum. Gömul einangrunarstöð fyrir svín í Hrísey smám saman að breytast í hænsnabú. Þar verða eingöngu íslenskar landnámshænur og vonast bústjórinn til að þær geti orðið eitt af einkennum eyjunnar. Hænsnabúið Landnámsegg hefur bráðlega starfsemi í Hrísey. Þar verða upp undir 1000 íslenskar landnámshænur en ekki eru fordæmi fyrir svo stóru búi. Nei, ekki mér kunnut, ekki svona í stóru magni svo við ætlum okkur en þetta algjörlega bara frumraun á þessu stíu. Í húsinu var eitt sinn einangrunarstöð fyrir svín. Þegar hún hætti starfsemi árið 2011 fór Kristín að velta því fyrir sér hvernig hægt vera að nýta húsið. Fljótlega datt honum í huga kom á fót hænsnabúi en það var ekki fyrir henni með verkefninu brothættum byggðum sem hófst í Hrísey árið 2015 að eitthvað fór að gerast. Og ef það verkefni hefði ekki komið til þá hefði þessi hugmynd aldrei orðið að veruleika. Þannig að það hjálpa okkur mikið. Kristín vonast til að búið auki aðdráttarafl Hríseyjar og stefnir á að leyfa ferðamönnum að kynna sér íslensku landnámshænuna. Svo ætlum að lofa fólki að koma hingað inn í húsið og sjá hænunnar og svo náttúrulega verða þar úti og þá hægt að vera með svona eggja, leit og tínslu og já, eins segi, bara kynna fólki starfseminna. Á næstunni von á 300 hænum og vonast Kristín til þess að búið verði komið í fulla starfsemi eftir ár. Stemt á að setja eggin á marka fyrir jól og þá verður hugsanlega hægt að kaupa þau í áskrift á Norðurlandi. Við förum ekki að rugga mikið bátnum markaðslega, við ætlum bara að vera svona rólsinn á markaðinu. Listin sameiginlegt tungumál allra, segir tónlistakennari sem notað hefur tónlist til að byggja brú milli erlendra og íslenskra kvenna. Trouble,
18 konur frá öllum heimshornum hafa komið saman undanfari til að skapa tónlist. Sögurhringur kvenna og tónlistarborgin Reykjavík standa fyrir tónlistarsmiðju þar sem rauði þráðurinn að listin sé sameiginlegt tungumál allra. Tónlistarkennarinn hefur yfir 22 ára reynslu af kennslu og segir að listastarf sé mjög vel til þess fallið að hjálpa fólki til að finna tengingu við nærsamfélagið. Og svo tilgangurinn líka þessi að bara byggja hreinlega samfélagsbrú, að við séum ekki með eitthvað verkefni sem eru bara fyrir fólk frá öðrum heimshornum, þú veist, að við erum að tengja fólkið inn í íslensk samfélag og aðstæði við það að finna að það tilheyri þessi samfélagi hér á Íslandi. Afrakstur smiðjunar verður fluttur á tónleikum í Gerðubergi á morgun. Engin kvennanna hefur bakgrunn í tónlist. Stemningin alveg ofboðslega jákvæð og stuðningsrík, það eru allir að hjálpa okkur öðrum og það eins og ég sagði að það mikið leið en samt alveg vinnan ofboðslega hröð. Að við höfum sami gífulega mikið magna tónlist, lært gífulega mikið magna og hérna það bara vera sér ekki til þessu. Ein þáttakenda Nancy, arkitekt sem flutti hingað frá Ekvador fyrir nokkrum árum. It has been really a wonderful experience to work with, to get to know all these women from all over the world and work in a very creative way and you know everybody has been learning and enjoyed these processes very much. Wow, this project continues, of course I'm going to be involved, for sure. Er kuldi í kortunum? Já, það má nú segja það. Það hérna mjög kalt heimskautaloft svona á leiðinni til okkar. Kemur svona inn á morgun. Það verður svona mest kalt, já svona þeir finna mest fyrir þessu á norðausturlandi en svona við erum í sólinni hérna sunnan og vestan til landinu og það, þannig að hún farin að hita nokkuð vel upp en það má rekna með næturfrosti næstu sólarhringana en það kemur lítil úrkoma með þessu svona til að byrja með á morgun. Einhver stöku slíti vel kannski við norðausturhornið en svona meira, hversi meira og verður meira úrkoma á norðaustur hluta landsins slita á láglendi, snjókoma til fjalla og allt þetta. Þú ferði verið þetta betur og eftir. Ég gerði það. En þá ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Við förum yfir leiki helgarinnar í úrvalsdeildum karla og kvenna í fótbolta. Við förum á fyrsta mót sumarsins á íslensku mótaröðinni í golfi. Fylgjumst með Mónakó kappakstrinum, sögulegum sigri í NBA og Íslendingaslagi í þýska handboltanum. Og svo hittum við Freydísu Höllu Einarsdóttur sem tilkynnti í vikunni að hún væri hætt keppni á skíðum. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Forsætisráðherra segir að gengið verði á afgang sem hafi verið á ríkisútgjöldum í endurskoðaðri fjármálastefnu. Hún telji ekki eftir sér að starfa fram á sumar enda sér starfsáætlun Alþingis farin úr skorðum. Úrslit í kosningum til Evrópuþingsins liggja fyrir síðar í kvöld. Þjóðernis populistum víða Evrópu spáð góðum gengi. Formaður samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu segir ótímabært að ræða tafagjöld eða sértæk veggjöld á meðan viðræðum við ríkið fjármögnun samgöngubóta sé ekki lokið. Úthlutað var í fyrsta sinn úr Barnamenningarsjóði Íslands í dag. 36 verkefni fenguðu samtals nærri 100 milljónir í styrki. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl.